Cyfnod olaf y broses ydy mynd amdani. Nod y cyfnod yma yw adeiladu ac ehangu eich prototyp. Rydym wedi cyrraedd cyfnod olaf y broses. Erbyn hyn, rydych chi wedi cynnal darn o ymchwil defnyddiwr, wedi diffinio'r her ac wedi creu prototyp sydd yn gweithio. Gall prototyp sydd yn gweithio fod ar ffurf gwefan weiren ffrâm. Byddwch chi wedi creu model o sut bydd y wefan yn edrych ac yn teimlo, ac yn bwysig iawn wedi profi'r ymarferoldeb gyda phobl ifanc. Ond nid ydych wedi adeiladu'r wefan eto, a dyma yw'r cyfnod mynd amdani. Rydych chi'n adeiladu ac yn ehangu eich syniadau nawr. Mae yna sawl ffordd wahanol i wneud hyn, ac mae pob un yn ddibynnol ar y prosiect penodol rydych chi'n gweithio arni. Yn y cyfnod yma, bydd angen ystyried, penodi adnoddau, uwch sgilio eich tîm, creu proses i fonitro a gwerthuso. Gan ddychwelyd at yr esiampl rhannwyd yn y fideos blaenorol. Sut gallwn ni sicrhau bod pobl ifanc yn cofio amser yr apwyntiad? Penderfynom mae'r datrysiad oedd gyrru neges testun gyda manylion yr apwyntiad i'r person ifanc pan fyddant yn cofrestru. Yna, gyrru neges arall diwrnod cyn yr apwyntiad. Yn y cyfnod datblygu, efallai eich bod wedi bod yn profi'r syniad yma gyda rhywun unigol yn gyrru neges testun i bobl ifanc. Byddwch chi hefyd wedi gwneud ymchwil i systemau cofrestru am apwyntiad awtomataidd. Bellach, mae'n amser ehangu'r syniad yma. Felly, dyma ble rydych chi'n rhoi'r system cofrestru am apwyntiad ar waith. Bydd pobl ifanc yn derbyn neges testun atgoffa yn awtomatig wrth iddynt gofrestru ac yna diwrnod cyn yr apwyntiad. Bydd angen hyfforddi staff ar sut i ddefnyddio'r system newydd. Bydd angen gosod y system cofrestru yma ar eich gwefan. A bydd angen casglu adborth gan y bobl ifanc a'r staff ar y ffordd mae'r system newydd yn cael ei ddefnyddio. Felly, fel y gwelwch yma, mae'r syniad yn symud o brototyp i weithrediad. Mae'r cyfnod mynd amdani yn gylch parhaol. Dim ond y cam cyntaf yw rhoi'r datrysiad ar waith. Bydd angen i chi barhau symleiddio'r broses, ychwanegu nodweddion ychwanegol a ddatblygu'n barhaol. Mae'n broses ailadroddol o brototeipio, profi, dysgu a mireinio. Bydd dysgu, datblygu ac addasu'r cynnyrch neu wasanaeth yn broses parhaus i sicrhau ei fod yn cyfarfod anghenion pobl ifanc o hyd.